Chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutari rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Were buja mwanchwa humo ligali Ogetembe TV ke oiseli tukaliga lya lero lya Ramisi lya digitalki emerongo ebere neye mocho motinyo gatano gatatu umwaka wechiri bubere na merongo ebere ne tano na mangenya kabaga koreka gose kwane kwa chinsemo ao ime na isiko ya gusi ane monasiri tukulia to kumanjibu na University ya Nyamira nigo obwagachi gose merobeli yobwagachi we University ya Nyamira cha kasenchira bene lituko lya lero munatoko chokomanyia ase chirobo chikubwati kene kionga chinsa ibere senjira wekiranu njeni ngongoro kwaro ni ototo nyagire ni gotokubwatira na kuransa byo menyerelio na era Wilson Makoli na aya negatia na kwariganira ase kionga chinsa ibere Ilimana watege okina ngora proposal ya itwa kare with the Beyonce ya elire tochito chine commission ando chito chine commission tora kora ati monto manano mumurojega Merobeli yobwagachi bwe University ya Nyamira guchaka asenchira ya bene litukulia lero tobero gokonkende ngena na bakenyuro batokonyire barosire agitoko sabangunde bwesi yora tokonye muisimi gonde bwensi yorandi na bande motokonye gagima mu mintar mocheli ya matemo kurwa chinsemo chekigogi me kito chache no the county ya Kisii koboli nya kwa gosirwa wakane bi ya mocheli ya chiringi wetana ya chiribu chimi isato korare kigendere kyo gya chitu cha samache kago chigokerusi tamanyaga bwa sakurusi ya samache ayu igyare ndiba
mwana yomo bwe miaka 53 gosiria ogima bwaye magayo kogwa ase libwago chinsemo cha Sombogo imeyamarania kaunti ya Kisii. Mwanjwa omo rigererie kionga chinsebere to gochaka nengana ya gwichania korwa chinsemo cha marani atokonywa na omosae gosomwana mukebe miaka 53 niganyata kobaga gosiria ogima bwaye chinsemo cha Sombogo litukuri goro maiga yokugwa libago ime ase alenko bucha amache na kunywa amache na goika gosiria ogima bwaye amate amate omwana unigo yanya kobaga gwesokia na kobori serikali nya kobaga gosanania na kobakonya elio banyaka bakonyora oboene bwabo Morikito Daniel Ontiri nigaika chinsemo na gutwarira ndio roboti rokobwatyo okorosigwa obuya gwechipara ase kitutu cha North imeye kaunti ya Kisii nigo ngora gwachakire kobo motego bwa bantu gutigirwa chingoma na bande gusirie magima nasega kole kya bwangoiga nekene getigwe habo litukuri goro aso mwana yo mumumbura we miaka 53 agotebekana komera chintobe ase libwago ase nsemo ya Sombogo aso mochanga bubwagachi welami koywa koirera gosirio bogema bwaye echingake amenyogeti gwenye gitari konyoro bogwenia nyagosira Broden mundiki omoroki gwa grade gya kane nigo ego tebekana asogete kurenka mwabo anga chinsa 12 chamagoroba gocha koliya mache yogwesiba echingaki mamo mwabo arangiretwe buno mwana ye ugura singoro kaniambia nilikuwa na kungoja fike kwa nyumba kwanza ndio pia mimi nitoke kutafuta maji ya kuoga. Nikamwambia sawa, enda leta maji na mimi wacha nifanye nikifua nguo. Mwana akagenda. Kante mami sawa narudi sai. Kagenda koleta renda maji. Kiregeta saa maji na bachete bia. Kamanya kuomera tima iti mwana kia omerete. Kamoya kegenderie kiki abana bako gende kegenderie kina kyokorera rundeti arundi buchibo ikamoina rese ngetinara samachare gakwira no korare kegenderie kyo gyachitu cha samache kago chibokerusi tamanya gabwa sakorusi asamachayu igyare ndiba ani ingoronere ya Chinese bakunyete bakurusia maram lakini bone ere deep kulingana ni mbura rende bunego tubona machayu igari igura se ground muntu no tacha uwezi jua kama kuna shimo hapo harachete kubwati kigendere cyo nigiye chitu cha mache anona kagume gakarimera bana mbali bali ngororo abaminyogete bagande bi mami kuja uone junior wetu amekufa. Nikafikiria ni kama mchezo juu mtoto amekuwa vizuri, ametoka kwa nyumba hajamaliza hata dakika 5 au kams. Kukimbia kweli nikapata kwa hiyo maji mtoto. Wananiambia ameanguka kwa hiyo maji. Kweli mtoto wangu sikumuona. Hivyo ndio vile mtoto wangu alikufa. Mamo mwabo muteba kubo mwana urenge bumukia werwete haso gukora masomo nechira chinene haso gochincho bogema bwaye na urenge netabingia toko monyora in many cases pose ana grupu mingi ni mtoto tu hivyo mpole ana shida na mtu mtoto mwenye ako na heshima na hawezi kupata kama anakujua akakupita lazima atakusalimia. Grace nigobono aganirie serikali komokonya omwana ya nyorobo ene nabaiga bagokore mirimo barwe kisababu cyo kurema omochanga ngena sabantu bamenyete batabegeti cyarama cyo gukurera abantu igoro y'amabwago ensemo nonyino kugitwa etagitiri kobeka magema y'abantu baresense meyiga sakongo kene kyo mwana onegetoke nasaba bakore mariyo gabwa samache nabaro babe answerable mubero nyegosira ni gokenderete hasi nkendu ya marani egekore gya cyakire gutukwa haso boime ne kyombe kebo bisa bobotuki bobosalia DCI koroiga Sombogo imeye kaunti ya Kisii leterane ngoroko Daniel Ontiri
mwanchwa umo rigereri kubwaterana amo no robot bunoru no robot rondero gutwikira ndimuna omo sayo yo mabwe miaka 35 na ibere nigo nera nyaka bagosiria obuguma bwa chinsemo chietono imeye bunge ya machoge burabu magega yogwakwa ne chinguru cyo muriro gosestima ase bale gusambiriria ase obwagachi benyomba bagenderete muri kito Gilbert Kobi na mange abamenyi b'ensemo y'etono gituka nigo banyora ase chingaki cyokogosya mono magega yo musaho yo mobwe myaka 35 abakagosire wima bwaye negosira Geoffrey Atera nigo arenga ase kebako kyaye yakira lituko kwaereria ase obusambirire gw'ekicuma kwagendererete ase ensemo y'etono asamaga charenge gokorwa asorgongorwo amambia omukasa norocho batona mukumsana mukaso nabotoa eshinde nene sana kiagera karunari ke stage ali toganyite chipikipiki chetu bara tubwate chipikipiki tokogendia na manyakorore egorobeira around ye morocho igora estima ya lipuka kere estima ya lipuka kuno kumyo kona kwa bera siri kulia rero asoyo bindole ngokora kuligeria abana baye estima ya nyara kwa gikuko sababu ni mshtuko sana kuona kijana mdogo anajitafutia ameaga. Vile tumeangalia sisi wananchi tunaomba tafadhali, stima ni mbaya. Abo barora ekore kige gokorekana nigo bairesire gwichanika kwabo igoro yo mubasukano iyo on top igoro mwisho so oyonsa ari koererio yo le second oererio yo le igoro miss so mutanganyo oererio yo kabere omanye gochikoererio ria nekero rio igoro abu ate chumeli nigabwa orio sako bwa automatically tumeona kijana ameko na nimesikia atiki bibi yake alikuwa anaenda Saudi. Sasa anarudi kwa sababu ya hiyo. Owererie w'icyuma cyarenge gusambirirwa samaga cyayo nigo okwanyegeria omuriro w'estima asera ini yetete asawo ya Trifes ebiro atera atema gwetie cyume iyo asomuriro mwaka na kumuita kerabu ata oso akonyengusa gochigoro onyengusa ngango chigotabo kiere omanye kuruye kumba egereso e compound ya igora alia segoroba ilia ye kumba achiti koranga obotambe bw'ecyume nestima ngayere obotambo obo nabubwagera ibwa connect Trifes yestime wayeria igoro estimate ya makuru ya connect shock inero ya mwaka umuriro yo mulipwa na ndi nabatwaro umuriro monge sana baka twarengera lingenyombe ya yire ga kinyombeli wana gochikostuka tuinyoranga na ndi kumbe no kumontorio moya kali bwatiri bacha gufuruta ngara kolde atiri go chigoro tama indose yakunde kwa chia stima eka gukune stima itume yaso getange chibutisa inye eka gufuruta ya gara gwatira koboko oikolia ndio kunyengusa gochime onyora patimba yakunde chinga kichinyinge asamagacho akoba nestima egaeta ogotebererania ngubaneirie kobaroro eri gutanga emibasukano ingabunweye bono bogima gwanya ko bogosira ase murobrio kango tange kana gutera sumbu basukano yo na kango montanya tikoba gagosira bumwe bwae onyendirio musingi oba ogotebererania igoro ya estima gweta nabo igo obwagacho kana na soro ngoro iga ngori botereka tembe TV kurwa sensemo yetono machoge burabu county ya Kisii Maritani Gilbert Kobi Mwanchomo ligerali mna katambe nigotogotoma engora ya bene amona magombo gochiate chia maticho chianyara kwa chigo siria bamwabo achinjira cyobo tutukano togotaga nayo mwanchomo ligerali nigo bwagachi bwe University ya Nyamira bwacha kalitukulia lero asenjira bene magiga iyo koirwa ogochika gotego kurwegwa kugochika kurwa somura ibwense musike William Ruto chingaki egati ya barai nabo igabana inchi korogusi banyatuka bagutarira magacho aye ase omocho Nairobi State House ubara iyo gosobwa gacho bwanyaka babo gochaka wa ainse jobora ibumu wasiri wechisemi musike Julius Migoso gamba na boigo omu vice chancellor wa University ya Kisii Dr. Professor Nathan Ogechi nigo burachi ko irachi shiringi gwetana bilioni 3 munako tumanyumuriki tofauti kadi Desemba Uguchaki wabo bwagachi bwe University ya Nyamira ase skuru ya secondary ya Kyabanyoru nigo muroberio bwoko yagacha uchaka rero bene oyotanganwa n'umuwaziri w'ekisemi Julius Migosi ogamba abantu bamindurira materia university ye budget yaye yoko yagacha toyekule igera 3.6 billion chibeserenga chibilioni renga istato na nukuta
Musina tebe tenga mandegere na megetembe. Na yura yegese. Moyo mandegere kayare. Oya letire. Ngobabuatira letire. Ekiombe ky'abanyanyimbo ba KDF nabo baraje gutenenera omuroberi oyo iga omugima bo kwagacha university eyiga abo asomo principal secretary of defense Dr. Patrick Mariru atebire nigo baraje kuyagacha asobwango. So mimi sina story mingi, amri imetolewa kwa huyu waziri, amri imetolewa kwangu, amri imetolewa kwa jeshi ya kwamba president angetaka kukuja akute block hiyo ya university imeisha. Mimi nimekuja hapa na waziri kutangaza hiyo block ya university itaisha. University eyiga nigo irache korerwa ne university ya Kisii abwasomo vice chancellor we university eyo Professor Nathan Ogechi akwanera masomo aria university ya Nyamira irache gochakira koenana. We'll start the School of Agriculture and Natural Resources. We'll start the School of Information Sciences and Technology. We'll start School of Education and Human Resource Management. And then the School of Business and Economics. And initially, Soko Chakera, the proposal ya itwa kare with the Beyond Sphere elder, tochine commission, and tochine commission, tora kora. Ati monto manano mumurojega, mujumra with the chati the buga. Nero ko organize, nanaga to organize. We are beginning with 100 students for each program, but we'll grow. Ensemo yabo abara yabo baikirana asomyega oyoiga bakorawa numubunge Onoth Mugirango Joash Nyamuko bagokeire egetambo kero ikeiga yokoreta university Nyamira nige ndogere raisi kwa muse university mpaka ichega. If there is anything that in the last month to celebrate ni hii ndoto ambayo imetimia katika siku ya leo. Kumshukuru our president Bwana Ruto kwa imani yenye akonayo na watu wa Nyamira. Nchega kina mbegete university mwanda marende moisode lakini rende ya achire. Ukiona vyaelea hii university imeundwa na nani? Hii imeundwa na nani? Imeelea ijaelea. Chingaki echecho nigo muwaziri w'ekisemi Julius Migosi ogamba nigo aboria abagusi bonsi kobamo bona enjira eyemo yokonyora obuyo bonge kurwase serikali enene. Ntego mbwate instructions koromo nene chireiga, and I've told the leaders igande bimbe ko mugusi bwensi amo. I have been instructed to unite the Gusii people for development. Abagusi na kutosomete kabi, lakini yebo somo ulitosomete wikatuoro kinganda baletaki nechingi njoche mumate ndego rukansa ndaisi osomo berera kino osoka igo mboiso wanja kansa eso egusi Hinko reporter Gatembe koro. I thank you for living to your word. Mwachira together for a community conversation. And this akoinyora iyenere a conversation in Tanganyika on record. I need to another twale. Karatwa kwana sechi grupu chinke. Otwane organize develop things we want to do with the community. First, to recognize our potential.
tuna abantu industrious, tuna abantu outgoing, tuna abantu daredevil, na tuli tayari kugenda busio. Lakini abantu kama tuli individual, tokugenda tu hata na nyinyi tuamenya kuchimuyo. Lakini ngakiri kuja twale koba amu. Tobe more secure, tobe more forceful. Ni leveraging on unity, egere tuya gache munegisa. Ya kamera, deliberate little kibire yetu twara centrally well designed traditional leadership. Ose community leadership. Deliberately ba deciding na twara well selected, designed, planned central leadership to navigate Yamagana to make it sad. So that naitwa tusikwe in this country. And abakusina bantaba ngai and hard working. Economically we contribute a lot because we work very, very hard. Abakusi turaba ngai. As to I now, we got to talk about it, to think of our community, to think of our county. And we must do that. Na mwancho muligera likubwatakana amono komentakana kwimbasukano yechipara nene mono chinga kichiga chechirusa na boigo kubwatakana huna chisukuru ng'ang'anchire gocha kuigorwa na boigo aborokigwa gocha kwera na gocha chisukuru nigo ikiombe kianTSA kenyera kabage kwene kebunani go gigochi gochaka obolingoli gose omusako wokurigerera chigalia nene mono chirichigo chiko gote chisukuru chirikwemuki abana besukuru gosigokora emirobiri yechisukuru asichinjera okwana litukulia lero nigo omuteneli bwa NTSA asarongo South Nyanza na gawa kwene kebuna kine gatambukere kamukia bagyo kwene kebuna imebasukana yungo kyane gwere. There has been a spark in terms of fatalities and increase in number of Kenyans that we have lost on the road, and we want to have a proactive way of approaching this, and through the lead agency NTSA as the lead agency of matters road safety, we are having free motor vehicle inspection clinic tomorrow, Friday the 22nd of August 2025 at Cardinal Rutunga High School, Musocho. We want to encourage all the school transport vehicle owners, vans, buses, to come in the large numbers. We will have an interactive session. We will have our officers from all the departments, motor vehicle inspection, licensing, road safety. We will have an interactive session with the drivers and also the bus owners so that we can guide them on the basic road safety preparedness as we embark on back to school. Safety on the roads is a responsibility for all of us. It's your responsibility, also my responsibility, and we have to be proactive and ensure that we do all that pertains to us, all that we are supposed to do. If anything happens, let it not be because we missed to. Na mwanjo muligere amata ya mokorwa sekenyero kia Nkongoro imeje chinsemo chia kegogi ebunge ya kitutu cha North county ya Kisii nigo yabolya basamaria abaya konyaraka babagwe sokia na kubakonya kwenia omwancho abo uyu onyaraka baga kobera asengendu gwetania emetinye 3.5 na kolengana ne amatejo nigo ebwate epili iye mocheli ere gwetana chishiringi chiribu chimi isato na nigo banyaka bakorwa okobole nekerero ekenene eli banyaka bagosirwa kwenia omwancho abo nagotumanya umurikito Daniel Onteri. Nase kenyero kiangokoro ime ya kegogi kitutu cha North county ya Kisii. Aiga ebuto yarosirie abanyakenyero magaga yoko yekora asa matuke mye maitire metinye 3.5 kurwa chingaki chokokwa kumongena bwenkeiga nyegosira Josephine Mukira. Wona bon kola ntanta ina singinje stress chasoira sobongo ime Mukira nigarwate hasinga kentambe kwirera ya mate yaye egatumeka enibo yonsi babwate nakurwa mapema umutinyu gatanu narimo muberoye nigukwa meta sinkendu nesa babwenene bitoki abanyakenyero babutire barosire bakire bani tugatole familia na bana nintoja tuabaiga tuabuta obotukobogima
twabwireretie buthiretie abwire mpaka noeni chibone ngomachikoranga na amatatini korengana no mugakoye Naftal Mokaya mongino nigo hasirete nagatiga magega bill enene yenyegitari asebaganirie goisania shilingi chiribu chimisato na 50 iri umubere uigorero kuru asenkendu bono iga epire nyagitari mpaka yonsi mpaka mochari ere singeri 300 na 50 bono le na minyokira saba anto na etire mpaka tindo chikende gionsi mo bero abenya gitari metinyi 3 for 3 months bantu bakule kenyoleke baniwe lakini mo bero nabo kwamete mochari asengenjo timbu atinchirende na ndira koleki ndarushi mo bero yoro aserio gelimo nigo bagania abarai n'abasamaria baya kubakonya ubatora omochando yo bateba obabolirie toro elio nyegosira nigwe na maskani nani ntwe twarweta sitwalenga gukora chikonda chito ali tauni ya Kisii twale gukora chiote bono sai ntuli gukora kende no tole isiko na bana basinyire kwande skuru na no kuragire go gotobero go konkende nge na bakenyuru batokonyire barosire kagie togo sebangunde bwesi yora tokonye muisimi gonde bwensi yora ndi na bande motokonye gagima mu mintar mocheli go sento nyale ko batokweli chikonda chito chakira rituko Kuruba teregeta seni kiaga tembe kurega se kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri mwancho murigeria amata ya mukuru wa ase kenyoro kia ngongoro ime ya ngosabo kwabera ase roboti rumwancho murigeri ababwatani be kanisa ya Right to Live International Ministries egotoka omugwa ime yinzemo chia alio siri South Mugirango nigabaganiri konyaraka bagosirwa liwanyaka bakwagacha ekanisa iyo ya nyari eli banyaka bakonyali baga lyabene lyo kumusasima omonene nyasaye muri kito diponi asanya nigekerana chinseme chena gutwaleganira roboti rokobwati Urenchereye moyo guikerania emiremo y'obokoreri b'uburandia nabo igo guturia chinkoro cy'abanyabibe nigo ekanisa y'omugwa ryosiri ya Light to Life International Ministries iyo gutoka imeye bunge ya South Mugirango besokire bono na gusaba bokonyi kurwa saba Samaria abo bari no moyo bugwancha ili banyariko basira asokogoro mugondo bukwa gache kanisa. name is Bishop Francis Yakaki. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mahali tumesimama hapa ni kanisa y'omugwe huko Rio Siri, na hapa Mungu ametupatia maeneo haya na ninaona watu wanapenda Mungu kweli. Hii kanisa limeanzishwa hapa, tulianzisha hii kanisa ni miezi 3 imepita sasa, na watu wamekuwa wengi kushinda hata jengo hili. Lakini tuna changamoto. Changamoto ni kwamba mahali tumeweka kanisa, mwenye shamba anataka kuliuza. Kwa hivyo ni ombi letu sisi kama kanisa tupate well wishers na wale watu ambao wanaweza kutupa the hand of support ili tukaweze kumpatia pesa badala ya kuamama na kanisa na watu. Gukwana ekerekyo ni gaba bwatani be kanisa yue baerera ekerenge kenene gyokogania we kanisa yugotoka asekenyorekyo unenjira yamo yogo toria chinkoro na gokeye bikora byobusalia na boigo obutumeki bwa maryogo atancheiri watu wanyitakirite nyumba n'umuntu asengenje tu abure tunga itogochi kusasimira tukarantu gutigo gutulika tugatoka ende mumuntu twaberoro twakora usirikororo twakora twirana chinyumba chetu lakini Nyasaye umuya oturusiri ororo otoretire twabere tukugura gaiga iyo yarenge munituka twabere giosikiga iga matuko makaigo lakini rende twarorire aba esinginja abantu babwatu kugani abantu bajira babeira abange onagatuka karinde nakitokora asege kakemenye tatobono nigo baroriro gonchoririo konene asechiamate echibono chiabeire chikonyorogo semeria naboigo gonchoria magimabo asamatukankyo okonye tukuriria ekiagera abantu banyasaye batamire gocha megaiga lakini na asabugara gote no manya no boli monata getichi besa abantu banyasaye batamire gocha maana andi mbabwato moyo bugocha megaiga egere Nyasaye bakonye yo gukunu ngamo chando nora atokonya gere togendere ntiri ejera akonya abana bakurumagega ekonya bagutinda ekonya batari gutinda egere bachi nyumba ya Nyasaye
ukubulia kwabo okonene nokonyora ugusiria ili banyale kurandia nchiri ili abantu banyale kumumanya Nyasaye nabo igogwe atanana no gukora amabe. Kulikuwa na wakora kadhaa walikuwa area hizi waizi, kulikuwa na wengine walevi sana. Kamoranje gakigo tu asabire motokonye togenda ringana rya Nyasaye ono gusaba kwa nago temanga gaki oyora kununo moyo Nyasaye amanyanga Nyasaye gokorera gaki atokonye. Kuripoteri gitaseni kia ukia Getembe kuiga Liosiri gutoka bunge ya Sauti Mugirango me kaunti ya Kisii liane nkuru kwa Dipon Hasanya Mwanjumo rigereri gwikira bondo tugukorera nsementangani yekionga chinsa ibere asenchira yobwikirano tukwirana kuru mutimo komokego niko togoso sensema ya kabire stokurigeria omangana yokomenya okuya kebochenu na niko togochikobanere Dr. Kena Mose unsarigo kurwasa nyakita World Fit Health Center igo tonyara koba kugosuka gochiare jeni ngonguru kwaro ni toto nyagiri kuranse memenyerio niko tokugwaterana ere gostogwaterana ere mo muroko rukunga Wilson Makoli na boy kuranse na transmission ni go akoro kwa DJ Atsan genda gotoborigerio ya ime ya Getembe TV kionga kia Mambusi. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Darome, ninjo Mangana Mati, ninjo Bangina ninjo. Musomboro jo kuri tatondane. Ona kugiragira abantu bari anje ngupinga ikiaya ukona gotoma ibintu ngikiaya ikiaya ngirikiaya yoganyete ngaya bono ngikiya no mugabyo yayo uyu ngaya bono yayo uyu oyaya naki mugira bwa meseke musomboro jo kuri tigana kugiragira ibintu nyori gikwanyora nonge keigo ni ikiao ikina ikiao mugira bwa meseke musomba da toro jo kuria kara abantu mbakari jinda onyandagira teyo kari meseke kei o ngoko girere meseke ko no girete esa urioro je gento kero kurumwe nkeke urigereti ekitari kiao mugira bwa meseke musomboro jo kuri Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Darome, ninjo Mangana Mati, ninjo Bangina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate time tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala buna bonelia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green ubutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutarire rero ase Ouru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.